Bonjour à tous, bienvenue sur netprof.fr. Aujourd'hui, je vais vous présenter le verbe avoir, un verbe très important bien sûr. Verbo avere. Cominciamo. Ho un dolore qui. J'ai une douleur ici. Ho un dolore qui. Si vous dites io ho, ça veut dire moi j'ai. Le sujet sert à souligner. Io ho, moi j'ai. Hai un'aspirina? Tu as une aspirine? Hai un'aspirina? Là aussi. Tu hai un'aspirina. Toi, tu as un aspro. Tu hai. Toi, tu as. Hai gli occhiali. Il a le lunette. Hai gli occhiali. Lui ha gli occhiali. Lui, il a le lunette. Lei ha un bel sorriso. Elle a un beau sourire. Lei ha un bel sorriso. Lei ha. Elle a. Plurale. Abbiamo fatto il giro del mondo. Nous avons fait le tour du monde. Abbiamo fatto il giro del mondo. Noi abbiamo fatto il giro del mondo. Nous avons fait. Nous avons, noi abbiamo. Avete visitato Roma? Vous avez visité Rome? Avete visitato Roma? Voi avete, vous avez. Voi avete, vous avez. Loro hanno tre magliette rosse. Eux, ils ont trois t-shirts rouges. Loro hanno tre magliette rosse. Loro hanno, eux, ils ont. Et voilà le verbe avoir. Avec ce verbe, on peut former plein de petites phrases. Par exemple, avere fame, sete, avoir faim, avoir soif. Avere caldo, freddo, avoir chaud, froid. Avere paura, avere coraggio, avoir peur, courage. Avere tutto, non avere niente, avoir tout, n'avoir rien. Avere pochi soldi, molti soldi, avoir peu d'argent, beaucoup d'argent. Avere sonno, sommeil, avoir sommeil, avere sonno. Avere capito, avoir compris, en tant qu'auxiliaire, avere capito, avoir compris. Avere mal di testa, avoir mal de tête, mal à la tête. Avere mal di testa, avere fretta, être pressé, avere fretta, en italien ça signifie avoir la hâte, la fretta, la hâte, donc être pressé, on dit en italien avoir la précipitation, avoir la hâte, avere fretta. Et voilà le verbe. Ho, io ho, et là vous pouvez vous amuser à faire des petites phrases, par exemple j'ai faim, ho fame, j'ai froid, ho freddo, hai. Tu as soif? Hai sete? Tu as chaud? Hai caldo? Tu as peur? Hai paura? Il a du courage, ha coraggio. Elle a tout, lei a tutto. Abbiamo, nous avons peu d'argent, abbiamo pochi soldi, nous avons sommeil, abbiamo sonno, nous avons compris, abbiamo capito. Avete, vous avez compris? Avete capito? Vous avez beaucoup d'argent. Avete molti soldi. Hanno, loro hanno mal di testa. Eux, ils ont mal la tête. Hanno fretta, ils sont pressés. Hanno capito, ils ont compris. Voilà, l'exercice est terminé, mais bien sûr, vous pouvez vous entraîner tout seul tant que vous le voudrez. Bye bye, à bientôt, ciao.